siit ka hea stardi. Ees esimene etapp. Vai, ma ei röökinä. Mikä tasa-aikin. Vaat, tee närvi kava ka. Ajan pinget ylös. Yeah.
siis Meister. Kui ma ei eksi, Jürka, aga Peru sai siis mööda seal. Ja Peru sai kohe minema ees. Aga kukkusin. Ma just Jürta mööda. Ma ei võtta tähele. Kui veel keegi. Rengs oli ju ka eespool. Kuradi prilli kile on hetkega täis kohdus.
Ringsile ja Verule rada istub. Tumbab see kiir, juba tuleb üles. Kõrgitame, et hile üldse ei tööta. Perki, näe! Tõmbu või kõik ära. Mida perset? Kus viskas lappama siin? Yeah.
jalaka või booksiga lastama raisi. Eest ära vajutamist. No millegi pärast mul on siin kontra tempo käes. Mida sa teed? Ma hakkaan mees. Kui ta kaida. Paar korda juba proovin. Ta siin, ta ei ole väga kaugus. Aga ei, veru on kaasas, et kaugel. Soonet. Kohe ääg, teba meil. Ei ole üldse soone mehega tegu. Appi teen püsti. Yeah.
varsti tuleb veel tagant ka keegi sõidab mööda. Selline tempo juba see imestu. Tempo ei okeist olemata. Tegu sa sõi püsi püsti. Nummik kõvel. Kiin korda. Viljandi käing. Oi, tänane. Kus on minu väga?
mine boksi, ma vahetan prillid ära mul seal vasakul ääres kilekoti sees. Kiled ei toiminud. Proovime rulliga. Tõenäoliselt mul siin enam midagi püüda ei ole vähemalt. Üritame siis sõitu nautida. Et nii mul ähtavus oleks ja... Kõrad siin... Olud on nagu... 15 aastat tagasi piksi pidi. Virts, värts, käes on märts. Aga tegelikult on hoopis fucking veebruar. Üda talv. Ja siuksid kogu. Seal oli siuksi küll, otsa pois. Ja samas ega vahe ei ole oluliselt suurem. Eelmine ring, kui ma ei eksi, sama koha peal nägi. Aga noh, see on ajaliselt oma. Paarkid sekundid kindlasti. Kõik augu põhjadik vaja läbi otsida. Kui vana kärnata jälle kombe. Neidile vist enne valetasin natuke, et rada on lihtne. Noh, see oli siuke süütu vale, ma ju ise ka ei teadnud. Mis jama siin on.
aeglaselt. Ei tegi aikese brillise vahet midagi. Proosime. Ah, kurat, juba oleks meel. Kurat, ma ütlesin, et püüaks Jürto kinni, aga juba sai nii mööda, kas... Rengs ja Peru on siis... Vendoriga võitsin. Põrus on teist. Puu on nii madal täpselt, ei saa alt läbi sõita. Kui nüüd Jürto selja taga on enam, enam nagu ei tahagi boksi minna. Ta jäte, kui ta mulle järgi ta kaarutab. Võinna näha ei ole. Eks juhtus midagi. Ega ta väga kiiresti seal püsti ei roninud. Ma ikka liigu üldse siin edasi. Jalad mööda maad nagu mingi kuradi asja. Kes see see on? Kuurimi kõik! See küll, see on sõitmine, ei ole raist, see on kulgemine. Järvab tükk aega siin pikastas. Kus kaugel Peru on? Peru läks juba. Pigalt ees või? Ei ole väga pigalt. Saame võitma. Oi, ma ütlesin teine vaad. Käe kohti, ta oleks maha kakkunud. Mm-hmm.
oli tyttö. Kuulikin ees sessi se. Lõpparvestuse põhjal ongi sees. Selle võidab. Sellele peab meeldima nii ema kui tütar kui poeg. Kurat, kõige toime tuleb. Vana ema ja vana ees pakka peale. Keiks see siia madu. Ellu jäämis kurvi. Siit lähe. Avastan uusi teid. Siin on nii kruusane, et siin vastu naelu vajagi. Kes on soones võitjad mehed? Eru, Rents. Ja Jürto. Oi. Mängi tähele. Seilad. Ongi. Ta poiss on tulnud sappa. Mida oligi arvata? Kotid on vist vaja ära panna. Liiga sooja. Prill läheb uduseks. Kõige prillid on ühekordne klaas. Jälle jama. Nii kummas on kaigas. Või käigu välja. Toimub.
paikalla tehty. Ta tuli sealt järgi. Haige värk. See on siis ma juba. Ja ära ka puutus. Siuke matka teeb. Ei oleks oskend olnud. Võidu sõita ei ole, sa võid seal võidu kulgemine. Ja see esimesena kaks tundi ära kulgemine. Ai. Kui palju kulged on veel. Ei ole, et kõik ühest soonest läheb. Mulle need sooned ei meeldi. Yeah.
üldse kivide peal lihtsine käib. Kurv, kurv. Lihtsalt kurv. Ja noh, elu õpetab. Pärv ära enam sellist tee. Või noh, tee, aga mina ei tule.
põhjad kõik läbi otsida. See on vaikselt töö. See on vähe liikustav vaja põrdes. Kõik on. Edasi kulgeda. Äkki peaks seda kulgemist tempot sõltma, ei tea, kas oleks kaduda. Või lõpeks see lihtsalt kukkumisega. Näed, jõrda üritas kiirelt kulgeda. Kulgis ülili. Ei saab siin päris kriitikas koht olema. Pole kellegi kirjagida enam. Yeah.
Toonkärma raisk. Tõudukas. Thanks.
mitu korda oma spoori saamatki kaotanud. Täna vist läks lõpuks täppi. See teda mitte kuidagi kohe ilmaga ei säästa. Tihti peale tema üritused on ikka nii pekki silma. Padu viimad lörtsid kuredi vee umbused. Aga vaata peegel. See käib ohverdamas kogu aeg ilma. Igast neitsisid ja värke ja siis on ilm ilus. Läheb viiksi pinnile. Tead kohe päike paistab. Thank you.